guardate vedete così ma mi mette sta a lucca basta però noi ce la faremo però l'applauso ve lo dovete fare voi perché siete bravissime e ci state aiutando un applauso a voi, grazie, grazie veramente allora IMCA sappiamo tutti come si balla va bene anche da seduto lo potete fare va bene tutti quanti lo dovete fare da seduti va bene Francesco sei pronto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 che non so che ti che tocco che mi riesce molto a me vai siamo pronti tutti sono qua le mani che battono fate sentire il vostro calore e voi ci fanno qui con me e poi ti che ti che ti che ti ti che ti che ti che ti watch that pronti? tutte le mani voi che state a piedi tutto a posto no però una cosa da fare o battete tutte le mani o faccio canzoni più tristi che ci andiamo chiamando a casa guardate io ce l'ho c'è stata una canzone che non mi ha fatto fingere un gioco e le faccio quindi dovete battere tutte le mani siamo pronti? 1, 2, 3, e facciamo tutti insieme 1, 2, 3, 4 tanto io posso ballare voi no siete gelose mamma una monna ma perché tutto sta qua dietro il fatto io non voglio ballare tanto perché mi vedono fino a via dice ma non quello è quello di Vanessa quello è quello di Vanessa si vede che sta ballando siamo pronti signori? 2, 3 tutti con le mani su in fronto ok mi piace così guardate anche così ci divertiamo sì Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info And there's an album to give a good man show and day Today I'm the other boy The couple, the young men Are you less than to be a same young men? When you can die, you'll miss the death When I am singing, there's not me You, me, I, have you, me There's a play with the old, a same young men De la garza de la palestra, young men What you do when you come down, there's not me You, me, I, have you If I'm the other boy Why can't you see it? Why can't you see it? And there's an album to give one man show and joy Today I'm the other boy And there's an album to give one man show and joy Why can't you see it? Why can't you see it? And there's an album to give one man show and joy Today I'm the other boy Why can't you see it? YMCA And I am shit Shill in money, shill in money I am shit I am shit And I thought I'd love to be What you'd love to be So I'd say I'd love to be Un applauso bellissimi Sulle male tutti